ahi zongin ah kikhopna pen zom thei hi manin ah nakpi takin lungdam hang. Zani tak bang mite a za lo na om hiam bel thei lo maw. Kei bang na zang mahmah maw, ging dan dan hiam in ah. Hong nai peuhmah maw. Hi na hi zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah tuni in ah hih bangin ah kikhawm thei hi manin ah nakpi takin lungdam hi hang cih lungdamna gen nuam masa hang. Hi den a Sia Khuakhual in gen om mah bangin ah zing ciang maw khangnote, khangno kipawlna Youth Fellowship ci ding hiam, ahih kei leh Youth Department maw, tua a om zawh pen kum 45 i cin ni maw, zing ciang Nipi ni tawh kituak lian ahih manin ah zing ciang nai 3 hi cin a i kipat sawm maw, i gen a tua hi. Lungdam taka mite, tua a hi deuh cih bang om lo maw, i vekpi a tua pek pan a kipan khangnote khempeuh eite a khempeuh ahih manin ah lungdam a i kipah ding mite, Pasian tungah lungdam i koh ding nakpi takin a thupi hi. Tua ahih manin ah i vekpi in pai in, hong pai lote zong zawn lai ding hi hang cih maw, kizaksak pha pha maw bang hi. In ah, la sa nuam na uh a leh Sia Tumpi ahi zongin ah, Sia Mahoih Nu ahi zong maw, na na pia lai leuteh la pen tam nai vet lo maw. In ah dawm thum tung lam deuh khawng bek hi tuak na hi in ah, ci dan hi in ah, a kigel dan ahih leh nitak kan na ding maw, nitak kan na ding cih gelna om ahih manin ah, khangno makai lamte zong tu kum pen pan kila mahmah maw. In sum le pai a pia zong tampi tak ki-om maw. Tua ciangin ah gamdang pan zong sum tampi tak mah kikhak maw. Tua khit ciangin ah, gamdang ahi lo pan zong sum hong pia zong tampi mah om ahih manin ah zing ciang lungdam khawm a mite, hunte zang khawm ding hi hang, pai lote zong kigen ni ci mite, tua kivaikhaksak, kivaikhak pha pha maw bang hi. In, tuni Pasian kammal tawh tha la khawm leng ci-in ah, kong teel ci ding hiam ah, i maban mah maw, zom to ni in ah, James a lian 4na, a neu 1 panin ah 12 ciang en khawm ni in ah, 12, 13 panin ah 17 pen khat in ah hong pian ahih manin ah mailam ah en to kik ni. In ah 1 panin ah 12 ciang hi in cin, Lai Siangtho bel sim bel sim veve ni maw, ahi zongin ah sawmpi gen sawm kei ni cih kigen nuam hang. In, i thulu dingin ah Pasian tungah ki-apna maw, Pasian tungah ki-ap. Pasian ki-ap, Pasian tungah ki-ap i cih tak ciangin ah, mi khat tungah i ki-ap a leh a thu kinial ngei lo ahi ve mite. Ama deihna banga kigamta, ama deihna banga kisem in ah, ama ut bang kizui mite. Tua mah bangin ah Pasian tungah ki-ap, khat veivei ciangin ah i ngaihsun kha thei ding a, Topa, Pasian tungah ka ki-ap man hi lo maw, ka kikhop zong ci kha ding hi ve, tua zong bel hi mah hi. Ahi zongin ah a dang zong tampi tak om mite. In ah Pasian tungah ki-apna cih bulphuh in ah James a lian 4 a neu 1 panin ah 12 ciang en khawm ding hi hang. In ah Lai Siangtho a neu 6 ciang sim masa ning in ah, Lai Siangtho na puak un e, hong leng un lai sim khawm ding hi hang. Note laka om kilangdona le kitotnate koi pan hong piak ahi hiam? Note pumpi nate sung panin a hong phuphu noptat nopna lungsim panin a hong piak hi lo ahi hiam? Na lungduh mahmah uh a, ahi hangin na ngah kei uh hi. Tua ciangin mi na that uh hi. Na deihmawh liauliau uh a, na ngah loh uh ciangin kitawngin na kido uh hi. Na ngah kei uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiangah na ngen kei uh hi. Na nget uh ciangin ngimna man lo tawh note noptatna a zat ding bekin ngen na hih manun na ngah kei uh hi. A thangkat numei pasalte aw, leitung tawh kipawlna in Pasian langpanna ahih lam thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin leitung tawh a kipawl mi peuhmah amah le amah Pasian gan a kisuaksak ahi hi. Ahih kei leh eite sunga a teng kha in eite hong lunggulh mahmah hi, ci-in Lai Siangtho sunga a kigelh thu a a kimawkgelh in ngaihsun na hi uh hiam? Amah in hehpihna thupha tampi hong pia hi. Tua ahih manin amah in Pasian in a kiphasakte langpana a kiniamkhiatte hehpihna thupha a pia hi, a ci hi. Tua cing sim phot ni in ah, dena i gen mah bangin ah ki-apna i cih tak ciangin ah, Pasian tungah i ki-ap tak ciang Pasian thu te, Pasian deihnate kizui in ah kisem nuam hi i cih mah bangin ah, tua mah ngaihsun kawm in ah a khatna ah, thu um mi mah hi veve, mite piangthak mah hi veve, a hang Pasian tungah a ki-ap lo mite nuntak zia hih laitakah James in ah gen masa hi. Tua en masa ding hi hang. In ah a neu khatna i simna uh mah bangin ah, Pasian tungah a ki-ap lote in a bangci, amau pumpi nopsakna bek ultumsak uh hi. Amau i nopsak nading bek ngaihsun maw. Mi hehpih lo, mite, sum hau mahmah napi in ah, mi va huh lo in ah, mite, bangci ding a, mite hong sum lei tawi in ah, a piak zawh loh ciang a neihsate uh laksak ziahziah, kua khat om ahi maw, Lai Siangtho bangin tua pen deih lo ahi mite. Ama ang sung bek ding thei, ama nopsak ding bek thei, mite. Tua hi in ah, Pasian i deihna ahi lo, mite a leh lama nungta, amau i nopsakna bek a ngaihsun mi tampi tak om uh hi. A neu nihna en le hang, lunggulh luatna maw. Na khat lunggulh lua, sum deih lua in ah, mite siatna hi zong phamawhsa lo. Mite semsuk ziahziah lel. Ahih kei leh siatna tampi om cih thei napi in ah sem ziahziah lel. Tuate pawl maw lunggulh lua, tua pen Lai Siangtho i deih hi masa lo hi. Deih lua i ciang ah mi that, mite damiah kai in ah mi that in ah ngau mahmah lel, mite. Tua dan ahi zongin ah, deih luatna maw. Ahi zongin ah, tua hi ciangin ah kitotnate ahi zongin, kidonate ahi zongin ah, cih bangin hong gen in ah, tua teng khempeuh pen thu na nget loh man uh hi, hong ci lai in mite. Tua hi in ah, bang hang a thu ngen lo? Pasian kiangah i nget sangin ah, mite, hua takah sum teng khat Pasian kiangah i nget nget sangin ah mi khat damiah kai in ah teng khat ngah zaw leng, la le hang manlang zaw hi maw. A manlang zaw tawh kibang, mite. Ahi zongin ah thu ngen un ci, mite. Thu na nget loh man un ah hih teng khempeuh hong piang hi, na ci hi. Tua hi in ah hih teng khempeuh pen eima i nopsakna na kisem maw. Tua pen Pasian tungah a ki-ap lote i nuntakna hi. A neu thumna zong na en leute bangci, a thangtat tate, mite, nu le pa mawhna a bawl a thangtatte aw ci. Lai Siangtho takah thangtatna i cih pen bang hiam cih leh, ei a ahi lote tungah i gamtatna maw. Gentehna in ah, pasal khat in zi a neih leh ama zi tawh, mite, nuamtakin omkhawm leh amah pen a thangtat hi lo, mite, mawhna bawl hi lo ei maw. Ahi hang ama a ding pen tawh om lo a, midang tawh om ciangin ah tua pen mawhna suak hi. Tua mah bangin ah eite pen piangthak ci-in ah Pasian tawh, mite, a kikhawlkhawm ding kip lai pen leitung nate tawh kikhawlkhawm hi ciangin kha sungah angpawmte suak hi hang. Tua hi ciangin Pasian tawh, mite, kalsuan khawm ding kip lai ahi lo na lamah sem hi ciangin angpawmte suak hi ve maw. Tua hi in ah, hih Lai Siangtho takah zong a thangtat nupate aw ci-in ah, mite, nu le pa mawhna a bawlte aw ci-in ah hong na gen hi. Tua khit ciangin ah a neu gukna ah, bang hong gen hiam cih leh, den a i Lai Siangtho simna mah bangin ah, a kiphasak mite pen Pasian in ah langpan hi ci maw. Pasian in a kiphasakte pen na na langpan hi ci hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian mai-ah, mite, kiphatsakna nei ding kuamah om lo hi maw. Pasian muhna leitung pen neu mahmah. Tua leitung a neu mahmah sungah, mite, a zawng penpen Kawlgam sungah om lai hi maw. Tua Kawlgam sungah zong, mite, Yangon myo cih khawng a om lo lai hi, mite. Hi in ah, ei a dingin ah pen kiphatsak buaina pen bangmah om lo hi in ah, mite. Hi in ah, tua hi in Pasian in ah a a kiphasakte pen na na niamkhiat hi ci. Tua ciangin ah, den ciang lo sim ni in ah, a neu 11na bangah, note khat le khat mate kigen sia kei un ci maw. Tua teng khempeuh pen Pasian tungah a ki-ap lo mite i nuntak zia ahi hi. Tua ahih manin Pasian tungah ki-ap lo i cihte pen tua i gen mah bangin ah lunggulh luatna, mithahna, deihmawhna, mi tawh kitotna, kidona, thu nget nop lohna ahi zongin ah, Pasian tawh kalsuan nuam lo a mate, a thang kha lamah a thang tak kalsuan zia ahi zongin, kiphatsaknate ahi zongin ah, mi gensiatnate ahi zongin ah, tuate khempeuh pen Pasian um a kici piangthak, Pasian tungah a ki-ap lote nuntak zia ahih manin ah, hihte khempeuh nusia a mate, Pasian tungah a kipiate hi ding nakpi takin a thupi hi ci-in ah kipia nuam hang. A nihna, bangci ki-ap ding hi hiam? A neu 7 pan sim le hang. A neu 7na, tua ahih manin Pasian thu na mang unla, dawimangpa na kham un, tua hileh note kiang panin a taikhia ding hi, ci maw. Laitakah Pasian thu na mang un. Pasian thu mang dingin ah dawimangpa kham ding ci mate. In ah, tua ahih manin ah i ki-ap ciangin ah, ki-ap i cih tak ciangin ah, Pasian deih lohnate pen niamna maw. Niam ahih kei leh tua Pasian deih lo ahi a dangte pen i langdona pen ki-apna nam khat mah hi ci-in ah kigen nuam hang. Gentehna in ah i inn sungah mate, thangkhuai ci bang ni, thangkhuai na ngei lo bel om sam kei ni mate. Thangkhuai pen khum mahmah hi maw. Khum mahmah in ah, niksite in zong duh mahmah hi ve mate. Niksite in la duh, thote in la bawk nuam. Hi na. Hi na, thangkhuai mate, pet dingin ah i nuai ah kiatsuah le hang, tua pen phiat het kei le hang, tho khawngin na bawmbawm ahi uh maw, khum sa ahih ciangin. Tho sangin ah niksite bang manlang zaw lai mate. In ah niksite khawng na bawm. Tua niksi teng hawl khiakhia ta le hang pai kik veve ding ahi uh maw. Ahi hang, tua a thangkhuai pen phiatkhia in a paikhia leh, niksite zong pai nawn lo ding ahi uh maw. Thote zong pai nawn lo ding. Tua hi in ah, a nikte i hawl khiatkhiat sangin ah a thangkhuai paikhia le hang, tua hi leh siang baih zaw ahi uh maw. Tua mah bangin ah, hih lai santakah, Pasian sungah ki-ap i cih tak ciangin ah, dawimangpa khamna maw. Dawimangpa letkham lohna, tua pen hih lai santakah hong gen nuam hi zaw hi. Tua ahih manin ah mawhna mate i bawl loh nading pen tua a dawimangpa mahmah hemkhia in ah kham in ah hi le hang, mawhna pen kibawl lo mate. In ah, a nin pen paikhia masa le hang, tua hi leh mawhna a nunga pen kibawl lo hi ci-in ah, kimu thei hi. Roma lian 6 a neu 12na, tua ahih manin pumpi lunggulhnate a zui dingin a si thei na pumpi uh mawhna ki-uksak kei un ci. Hih i pumpi pen mawhna ki-uksak het lo a mate, dawimangpa kham a, nial a i om ding pen nakpi takin a thupi hi. Zu a suai mahmah khat in ah mate, zu hong kikhel dingin ah, ahi hang a zu sai dei khawng hong kinelnel le pen ama dingin a puk ding baih mahmah hi ve maw. Ahi hang a gamla pek a om le pen ama dingin ah tampi tak a puk nading pen haksa zaw mate. Tua mah bangin ah dawimangpa zong kham a, nial a mate, i om ding, i pumpi mahmah mate, tua mawhnate i kisuksak khak loh ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah, gen nuam hang. Tua ahih manin ah, Pasian sungah a ki-ap mite nuntak zia i et tak ciangin ah, nambat khatna, thu um mite Khazih sungah a si khinte hi hang ci-in ah kigen nuam hang. Khazih sungah a si khinte. Tua ahih manin ah mawhna a bawl dingin ah eite pen, Khazih sungah si khin ta ahih manin ah mawhna bawl thei nawn lo hi hang, ei piangthakte in ah maw. Roma lian 6, a neu 1 panin a 3na na en leuteh, thumna bek kong sim ning in ah, Khazih Jesu sunga hong kiphum eite khempeuh in ci. Jesu Khazih sungah eite hong kiphum khin ta, si ta maw. Eite pen a si ta, a si khinte hi ta, Jesu Khazih sungah si ta. Tua hi ciangah ama sihna sungah zong hong kiphum ahih lam thei lo na hi uh hiam? Jesu Khazih mah tawh si khawm hi ciangah, tua hi leh misite in ah zatep thei na, zatep thei lo hi maw te. A kam uh koih leu te zong dik thei het lo lai ding hi maw. Hu dik thei lo. Tua ciangin ah misite in zu zong dawn thei lo hi maw. Mawhna bawl thei lo maw te. A hoih lote sem thei lo. A gei ah na koko zong a heh het lo ding hi maw. Tua ciangin ah mi na gensiatpih uh hang gensiatpih het lo ding hi. Mi gensia thei lo. Misite maw. I theihsa dih ve maw te. Tua ciangin ah amah le amah kikhin thei lo maw. Tua mah bangin ah eite zong Jesu tawh si khawm khin. Jesu Khazih sungah a site i hih ciangah mawhna a bawl thei nawn lote hi hang. Maw, mawhna a bawl thei nawn lo, mi a gensia thei nawn lote hi hang. Zu a dawn thei lo, mawhna sungah maw te a kidiah thei lote hi hang. Jesu tawh si khawm hi a hih ciangah maw. Tua hi in ah, Pasian sungah a ki-ap, Jesu tawh a si khawmte hi hang. A nihna ah, Khazih sung mah maw te, Jesu mahmah tawh lei sungah a kiphum khawmte hi hang. Roma lian 3, Roma lian, dana i simna maw, Roma lian 6 a neu 3 pan 4 a maw. Hi cin 4 bek hong sim leuleu ni ngei. Ama sihna sungah hong kiphum ahih manin amah tawh hong kivui khawm khin zo hi. Jesu sihna sungah eite hong kiphum khawm khin ahih ciangah Jesu Khazih tawh hong kivui khawm khin ta. Tua in misite lak pan Pa vangliatna tawh Khazih a thawhkik bangin eite zong nuntakna thakah i kalsuan theih nading ahi hi. Tua hi in ah Jesu Khazih tawh lei sungah hong kiphum khawm khin ci ta maw te. Tua hi ciangah lei sungah kiphum khawm mite pen a pualam a te tawh kizom cih bang om thei nawn lo hi maw. Kizom khawm cih bang om thei nawn lo, vak khawm cih bang zong om thei lo, la kiho khawm thei nawn lo. Lei sungah kiphum ahih ciangah maw. Eite zong Jesu Khazih tawh hong kiphum khawm khin ahih ciangah tua maw te, siatnate a bawlbawl theite hi nawn lo. Pasian sungah a ki-ap piangthakte hih manin ah leitung nate tawh kizom thei nawn lo hi hang, a kizom thei nawn lote hi hang ci-in ah kigen nuam hang. Tua khit ciangin ah a thumna, thu um mite mawhna sila in om nawn lo hi hang ci. Mawhna sila i theih a, sila i cih tak ciangin ah Roma lian 6 a neu 6 panin ah 7 i ciang a maw, kimu thei in ah, Sila maw, sila i thu pen thei mahmah hi ve te. Silate pen khedap vurh khuan kipia lo ahi maw. Tua khit ciangin ah silate pen a pute i sawn a na, ei ua inn tung pan leng suk o ci le zong a sia tek lo maw. Tua ciangin ah a ut loh penpen uh mite, a ut loh penpen uh khat semsak le zong ut keng ci thei lo maw. Tua ciangin ah a dam a dam kei zongin a na sem, sepna thaman ngah lo mite, a ut loh penpente zong a kisawl khempeuh sem. Tua mah bangin ah eite pen ci, mawhna sila in ah om nawn lo hi hang, thu um mite maw, mawhna sila in ah om nawn lo hi hang ci hi. Lai Siangtho sim nawn kei ning in ah, Roma lian 6 a neu 6 pan 7na na sim leute maw, kimu thei hi. Jesu Khazih hangin ah eite pen Satan i sila hi nawn lo ci-in ah hong gen hi. Khatvei Augustine a kici mite, amah pen a pianthak ma-in ah sia mahmah, mawhna zong bawlbawl maw, in ah gamtat sia mahmah mi khat hi. Ahi zongin ah Pasian sungah hong pianthak tak ciang, tua teng khempeuh den a i gen mah bangin, tua teng khempeuh tawh kizom nawn lo. Pasian sungah ki-ap ahih ciangin nasepna mah pen kizom thei lo hi. Tua leh ni khat lampi ah hong vak a leh nungak khat tawh hong kimu hi ci leh nungak nu in a bang ci hiam cih leh, "Hei, Augustine hong thei kei lo bang a," a ci a leh amah paisuak vingveng hi ci leh a paisuak a leh khat, "Hei, Augustine, hong en ve, hong thei kei lo maw, nong thei. Nidangin a kikhawlkhawl mah a si a," ci hi ci. Tua tak ciangin a Augustine in a bang ci hiam cih leh, "Hi mah ing, kei pen Augustine hi ing, ahih hang nidang a Augustine pen hi nawn lo hi ing," ci-in a na gen hi. Tua hi na mite, mawhna si lai nawn lo, mawhna in hong sawlsawl ahi, mawhna bawlna, gamta hoih lo, mite Pasian deih loh a semsemte hi nawn lo in ah, nidang a Augustine pen a thak Augustine, a thak hi ta. Tua numei, mite, numei kizuakte khawng tawh zong kithei nawn lo maw, na sem nawn lo hi ci hi. Tua hi na, eite zong mite, nidang in ah, dawimangpa ta, dawimangpa deihnate sem in ah mite, gitlohnate ahi zongin, mi tawh kitotnate ahi zongin, mi gensiatna, mi na gukna, damiah taihnate pan kipan in ah, siatna khempeuh i sepsep hangin ah, i pianthak pan kipan in ah, dawimangpa si lai nawn lo, Khazih si lai hi ta ahih manin ah, tua mawhnate khempeuh a sem theite hi nawn lo hi hang ci-in a kigen nuam hang. A tawpna penpen, i lungdamna, maw, na lungdamna pen koi pan hong pai hiam cih mite tua kingaihsut ding nakpi takin deih hang. Tua hi na, i Lai Siangtho a maban hong simsuak lai ning in ah, a neu 9 pan maw, "Dah in thum unla kap un, na nuihna uh kahna suaksak unla, na nuamna uh maigupna suaksak un. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in note hong lamsang ding hi. Sanggamte aw, khat le khat kigensia kei un. A sanggam a gensia in a sanggam tunga thu a khen ding in, thukham a gensia le thukham tunga thu a khen ahi hi. Thukham tunga thu a khen le thukham a zui hi loin thu a khen ahi hi. Hong hon thei le hong that thei ding thukham hong piapa khat a om hi. Midangte tunga thu a khen dingin nang kua na hi hiam?" A tawpna penpen maw, zo dek ta nge. In ah, den ciangin ah, i la nunung ding gen kha keng in ah, 377 maw tua. Den ciang sa ni in ah, tua a tawpna penpen gen lai ni maw. In ah, na lungdamna koi pan hong pai ahi hiam ci. I lungdamna maw. Hih i Lai Siangtho simna bang ci? Na dahna uh dah in thum un ci. Pasian in a lungdam tawntung un hong ci zel si, bang hang a dah in thum un hong ci hiam, mate? Hih lai santak a a tunga hong gengente khempeuh tawh kizui in a, mate, hong gen ahihna kimu thei maw. Tua ahih manin a dah in thum un, mate, mawhna i bawl tak ciang, mi pawlkhatte pen mawhna bawlin nuamsa semsem, mate, a lungdam semsem hi. Eite pen tua bang hi lo in a, piangthaksa ahih manin a, mate, mawhna sungah i om khak ciang phamawh a sate, phamawh a sa dingte hi hang. Poi a sa mahmah dingte, mate. Mi bang i khem khak ciang, aw, Topa maisak o, tua lai-ah khem kha ngei, maisak o, hih khial kha ngei ci-a poi a sa mahmah dingte hi hang. Ahi hang Pasian sungah a ki-ap lote le poi a sa ding a, poi sa lo mai, mate. Nuamsa semsem, lungdam semsem, mi khem ahih leh mi khat bek khem lo, nih le thum khem to semsem, mate, nuamsa semsem hi. Ahi zongin ahih laitak a i Lai Siangtho simna bang ci? Dah in thum unla kap un, na nuihnate uh kahna suaksak un ci maw. In a, Pasian deih ahi lote i sep khak ciangin a, a lawhcing ding tawh kibat hang sawtpi kilawhcing lo ahi maw. In a, a tawpna lungkhamna, a tawpna a kikhel thei nawn lo kisikna hong piang thei hi. Tua ahih manin a, Pasian sung bekah mate lungkim a, i lungdamna pen koi pan hong pai hiam cih ngaihsun a, mate, Pasian kiang pan hih tawntung ding, tua pen ei thu um mite a dingin a nakpi takin a thupi hi ci-in a tuni-in a kigen nuam hang. Tua ahih manin a Pasian sungah ki-ap un ci-in a thulu i vot i gen mah bangin a, hih lai-ah James in a i kha nuntakna ding a hoih penpen hong gen in a, mate, a ki-ap lo, Pasian sungah a ki-ap lo mite nuntak ziate hong gengen in a, A tawpna Pasian sungah ki-ap un, mate. Eite pen Khazih tawh a kizom, mawhna bawl thei nawn lote hi hang, piangthakte hi manin ah, Pasian deihnate tek a sem theite hi hang, i lungdamna pen Pasian kiang pan hi tawntung ding. Pasian kiang pan hi peuh leh, mate, a lawhcing lo ding tawh i kibat hang, a tawpna lungdam mahmah ding, mate. Vantung i tun tak ciang, a Lai Siangtho pa leitunga tua lai-a ka haksatna teng khempeuh ka lungdam tak hi ci kik dingte hi hang ci-in ah tuni-in ah tua teng tawh tha kipia hi ni. I genkhakna hoih sunsun i biak Pasian in mimal khat ciat a dingin ah thupha piaksak ta hen. A i vekpi-in ah ding ni in ah.